Mandiqale ngalo bakuthiwa kujulwa imali kwingxoxo evuzayo. Akunawuze ukuthi kucreate imisebenzi for abantu kwabantu abalala betyile emakhayeni abo kuze kuthiwe kujulwa imali. Ngoba buyababona abasebenzi. Bathi xa begoduka bazisa ithemba emakhayeni abo. Ngoba uphela kwenyanga baba nento abayifumanayo kulale kutyiwe emakhayeni abo. Ewe siyavuma ukuba iMagwa ayikafiki kweli zinga befana bayifike kulo. And hectares ebebezimaintainile kulo nyaka abazivunayo ku-1073. So siyaya kule ndawo funeka siye kuyo. Uyawuthi efika u-2024 kulapho sabe sikwazi khona ukubreaka even apha eMagwa. Kuba ujonga na uba even imali esiyifakayo singurhulumente iya isihla nyaka nanyaka ngoba nabo baya noko benyusa ikawusi. Uzawuthi efika u-2024 sibe siphuma thina ibe iMagwa noko ikwazi ukuzimela. And sikhangela even nee-investors zikwazi uzokuinvesta apha eMagwa. But u-exporter oku kwabe seku-export and enye into ezawusinceda even kulo nyaka kukuba u-provincial treasury usayine laa nto kuthiwa i-transversal contract. So ngoku iMagwa uyakwazi uthengisa iti yayo ithengwe ngamasebe onke karhulumente. Loo nto ke ithi izawunyusa irevenue yalapha eMagwa. iMagwa Tea babumamele ibhuti kube kuthethwa phaa ibichazwa ukuba yona yohlukile kwezinye iti. So yile nto ke izawusenza uba xa sizimaketha even nakumazwe angaphandle simanga loo nto uba eyethu iti yohlukile and nezakhamzimba enazo. Ewe asikamakhethi ngokweli zinga fama simaketha ngalo, but siqalile apha eMagwa ukwenza zonke izinto kakuhle. Loo nto ndithi njeba iminyaka ehamba sathi sifika ku-2024 zibe izinto sezitshintshile already kunemeko ezaziyiyo ngaphambili.